РСФСР онна Саха СССР үтөлі ағартыға, Саха СССР народный артыға. СССР суруячыларын союғын челене Платон Оюнускай атынан Государственный премия лауреата Гаврил Гаврилевич Колесов төрөбүтэ 9 сылын толла. Гаврил Колесов 1932 сыл кулун тутар ağız күнүгер меңе хаңала сулуғын 2 батырын эхлегер төрөбүтэ. Дегиттер талаанынан жонун сергетин үрден артыс быһытынан саха сирин кең нелемененин 4-10 сыл гастроллаан керийбите. Театр сынатыгар кине оññообут сорук боллурун, үрүң ооланын, наара соогун, сахыл оюунун, онна да атын оролларын керекси уруйдуу айкаллыы көрсөрлөрө. Народ кинини өссө ырыахыт, тойуксут, онна олонкону уһулуччулаах толорооччу пропагандист быһытынан сыаналыыр. Онтон кини суруйбут сэһиннере, кепсээннере, аагааччы кең араңатын болгон толорун тардаллар. Бүгүн биһиге хиэхэ Гаврил Колесов олоҕун үс агырабат абылаңнарын туһунан кепсиэхпит. Бастакы абылаңа. Мин бу идебер, бу аяр үлебер олохпун, үтө сааспын бартын ордорбаккан абыт аан бастакы абылаңмар, көрөөчүлөр уһун кемнерге өйдүү санын сылдьалларын курдук, дириң жайылаах оролларын, обарастарын кыйан оññообакка, айбакка тиийэн келлим. Олаата бир тылынан эттакка, каарга хаамтым, сиикке селлим. Бу Гаврил Колесов драматический артыс быһытынан бэйэтин аяр үлэтигер оҥорбут сыанабыла. Ол гынан баран, артыс үлэтигер былыр-былыргыттан кырдьыктаах сыанабылы көрөөчүлэр, биэрээччилэр. Кини анал театральный үөрэҕэ суоҕа. Ол эрээри дьиҥ ийэ талаанынан театральный алим чыпчаалгар тахсыбыта. 4-10 тахса сыл Гаврил Колесов Платон Алексеевич Оюнускай атынан Саха Государственный музыкальный драматический театрын сүрүн артыстарыттан биддестере эте. Кини драмагаре болбакка, музыкальный спектакльларга, классический операларга тие үрдүк тахымнаактык оññуура. Манна айылгаттан артыс боларга ананан айыллыбыт төлкөтө төрүттэммите талаана арас өттүнен арылкайдык арыллыбыта. Гаврил Колесов драмар тыын быытынан арас жылқалаах устук обрастары аянхалларбыта. Иван Гоголев нара соогар, нара соох, сорун омоллаан аялыгар көкөт, Оюнускай улуу кудаңсатыгар чачыгыр таас оюун уоннада атыттары. Маны таһынан кини арас омуктар суруйбут айымныларгар классический обрастары ситихилээхтик, уонна үрдүк көтөҕүллүүлээхтик оññуура. Ол иһин маннык диэн эттаҕа буолуа. Драма артыыһын быһытынан кытта кырдьыбыт кыдьыкпын, туохтааҕар да, кимнээҕэр даҕаны ордук, уһуга муҥура суох таптаан, онуоха олус убанан, аһара диэн сөбүлээн, туох баар күүспүн күдэхпин, эдэр үтүө сааспын, дьоллоох соргулаах күннэрбин, бука барыларын ордорбокко бериниилээхтик биэрэн анаан келлим. Гаврил Колесов 2 сабылаңа. Сақалы уусуран ағы, кылыхақтақ арығы, жабырқақ, ахуақай, кені таттарбыт, ылларбыт жарықтары әділер. Сақалы ырының тойығынан үліхүйерін бәйеті төсіғын маннық дебіттәғ. Оттон мин боллағына олығым аудиотунан, санаам бағатынан, собағым ажуютынан эбите ду, ол көрдік сағым тұқары народ фольклорынан, ырытынан тойғынан, олонқотунан оғайынан, олық көрі оғыз аспыттан олабыға жарығыран, ануға туақ бар сүрақпінен бөрбінан, дуға мейетінен умсуғыян, жарығыран дейін келліғым үхі. Гаврил Колесов доллоғыта толорора, олонқота, кылғақта ғарыты тойуға, уусуран ағылара, жабырқақтара, сақатыллақ уйылқатын оғыннар бүттіра, құтын сүрін тұп бүттіра, үйелерге олығын арғыға бол бүттіра. Гаврил Колесов аяр чыпчалынан 1906 сыллаққа Ленинградтағы мелодия фирмаға сақалан қорыттан самай чачуллан сұрылу тайымнені Платон Алексеевич Оюнускай жолурияр нюрбын батыр olan қону пластинкаға сүрейтаргеті болар. Кені үрдік тахымнақ профессиональный ұстатчылар инлергер манны қабаннақ бүдөң народ айыметін ұстарға білімнен әлібет анал студияға тиен тұлар бұда.
Бу барыта бирдиите көрдүн 2 минутага оннонор 9 пластинкага суруллан тахсыбыта. Манна звукорежиссер быгытынан үлләбит Геннадий Павлович Любимов, Гаврил Колесов итибейле кайымнаны өйгөр тута сылжан, каахактан костон эрерди этере тыынара, ол аксын сакалан коуттара, эт мейилеринен, уонунан тыынча устроканы өйдүү сылжалларын, оны талаанырын уон арас кымтытынан арыян таларолларын өйдөн олус сөгөрбүт. Оттан Гаврил Колесов ааган үеретен баран обырагар киирен толорууда да, кини аңарда сарты сиреден болбакка, олонко айыллар феноменын бағалабыт, олонкоотун тоғулур, ден сақар тыын үлетин сөгөн мактайын өппитем. Гаврил Колесов олонконун гран пластинкага тахартарыгыттан народ бу сүдө эмнетигер сыгын тосту уларыен киирен барбыта. Гаврил Колесов жолурьер нөргүн баатыр олонкону суруйттарыга сыралаах илистилээх үлете, бу бэйэн оротун эннигер ыты киэхи честээхтик толоруу тухугар улахан суолталаах гражданская корсун быһыы буолар. Үһүс абылаңа. Кумаагыны марайтан суруяр, айыр идем диэн эмие биир баар суох, кайдах дагына арахсыбат, аккаастаммат, кытта кыржыбыт, кыжыгым, талыыкам, астыңа ден кенере болу. Суруяр идебиттен сен эмие ириннях, бутаркайда боллалар, бир-икки бэйэм кеннибер каалларардах боларым болу дуу ден, эренехпин багарабын ден суруйбута Гаврил Колесов. Ол эрээри бу кини бэйэтин суруяр жогорун намтатына да соус эттер, Гаврил Гаврилевич суруячы быһытынан эмие олус тахсыылаахтык, талааннаахтык үлелээбите. Аан бастан тыынча 964 сыллааққа булчут сэһэнэден кинигете бечээттенен тахсыбыта. Тыынча 966 сыллааққа ологум иннибер диэн очеркаларын кепсээннерин комуруннуга. Тыынча 969 сыллааққа тымны саас диэн сэһэнэ Жокускайга, эмие ол сыл булчут сэһэнэ Москвага внук охотника диэн нуччалы дулбаастанан тахсыбыттара. Тыынча 970 сыллааққа бир дойдулаага Советский Союз героя Федор Попов туһунан саллаат санаата сэһэнэ туспа кенигенен бечээттэммите. Байымнята Октябрь революцията бэйэм сыла толуутугар аналлаах конкурска народный поэт күннүк урастыырабы, биллилээх суруяччы Моисеев Имавыкытары бирге үһүс премияны ылбыта. Онтон кескил сэһэнэ сабыылаах конкурска биһирэнэн тыынча 976 сыллааққа кениге буолан тахсыбыта. Гаврил Колесов тыынча 912 сыллааққа СССР суруяччыларын союғын члены болбута. Тыынча 992 сыллааққа тахсыбыт кескил кенигетигер урукку кепсээннерин, сэһэннерин таһынан доҕордоһуу туоната, келен ааспыт кемнер кердиистереден автобиографический хабааннаах айымнылара киирбиттере. Тыынча 990 сыллааққа бечээттэммит үс агыраабат абылаңнарым диэн жоҕус кинигетигер автор олоҕун сүрүн суолларын туһунан аагааччыны умсугутар тылынан суруян хаалларбыта. Гаврил Гаврилевич Колесов саха уу суран тылын эмегестик туттар, айымны геройдарын ис туруптарын тахсыылаахтык арыяр, бэйэтэ аагааччылардаах улахан прозаигете. Кини төрөбүт литературатыгар аатын ааттатар айымнялары суруян хаалларбыта. Айылганан айбыт, талба талаанын эрбит, бүтүн омук кен тутта ааттыр. Саха саарына Гаврил Гаврилевич Колесов аата, үөлерге омнуллубакка, келер ытчакка колобур буолан, үтүөҕэ, керэҕэ сирдии туруа.